Halo guys, welcome back my YouTube channel. Nah, hari ini aku mau mukbang dimsum. Nah, supaya kalian gak ngiler aku makan, lebih baik kalian ngambil cemilan biar kita sama-sama makan. Nah guys, buat teman-teman, kalian bisa request apa aja yang pengen aku makan. Nanti aku kabulin permintaan kalian. Nah, caranya jangan lupa subscribe, like, and comment. Nah, buat teman-teman, sebelum kita makan, kita harus berdoa dulu. Berdoa. Selamat makan.
Udah guys, sudah habis. Dan sekarang buat kalian jangan lupa subscribe, like, and comment. Dan kasih saran aku mau mukbang apa aja. Nanti aku akan penuhi permintaan kalian. Bye, sampai ketemu lagi.